Пулӑ йышӗ ан чактӑр тесе вӑлча сапмалли ятарлӑ вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне Куйбышев шыв управӗшӗнчи Казин утравӗ ҫывӑхӗнче йӗркеленӗ. Пулӑсем иленнӗ-и ҫав вырӑна? Ҫакна Ҫутҫанталӑк министерствинчи тата шыври биологи ресурсне асӑрхаса тӑрассипе ӗҫлекен ведомствӑри специалистсем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Кашни пулӑ расна вӑхӑтра вӑлча сапать. Пӗрремӗш ака уйӑхӗн вӗҫӗнче уланкӑ, ун хыҫҫӑн хӗрлӗ куҫ. Ун валли шыв 80 градус таран пулмалла. Ҫупах чи кайран вӑлча сапать. Ӑна ӑшӑрах шыв кирлӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта шыв аван ӑшӑнать. Юшкӑн сахал. Вӑлчана аталанмашкӑн пӗтӗмӗшле майсем лайӑх. Ҫуркунне, ҫулла Атӑл шывӗ типнӗ вӑхӑтра шыври ӳсен-тӑрансем ҫине сапнӑ пулӑ вӑлчисем пурӑнаймаҫҫӗ, аталанаймаҫҫӗ. Ҫавна пула Атӑл ҫинчи Казин утравӗ тӗлӗнче патшалӑх учрежденийӗ Главрыбвод Чӑваш Республикинчи пайӗ кашни ҫулах пулӑсем валли вӑлча сапмалли вырӑнсем хатӗрлет. Кунта виҫӗ тӗрлӗ пулӑ тӗл пулать. Уланкӑн вӑлчисен шайӗ 5%, ҫупахӑн 30%, хӗрлӗ куҫ вара 65% таран йышӑнать. Специалистсен тӗп тӗллевӗ ҫак пулӑсен йышне малтанхи шая ҫитересси. Икӗ тонна пулӑ ӗрчетессе шанаҫҫӗ. Пӗлтӗр пӗр тонна та ултҫӗр кило пулнӑ. Кӑҫал йӑвасен шучӗ нумайрах, ҫавӑнпа кӑтартусем те лайӑхрах пуласси куҫ кӗрет. Кӑҫал, сӑмахран, 3 пин те 600 вӑлча сапмалли вырӑнсем хатӗрленӗ, йӑвасем. Мӗнлерех-ха вӗсем? 3-4 метр тарӑнӑш таран шыва хыр лӑссисем ҫакаҫҫӗ. Ҫак хыр лӑссисем ҫине пулӑсем лайӑхах вӑлчисене сапаҫҫӗ. Хӗрлӗ куҫ, уланкӑ, ҫупах пуллисем ҫак вырӑнсене суйласа илеҫҫӗ. Пулӑ вӑлчи сапмалли вырӑнсем 4 гектар таран лаптӑк йышӑнаҫҫӗ. Халӗ вӑлча сапнӑ вӑхӑтра ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен Куйбышев шыв управӑшӗнче пулӑ тытма чарнӑ. Ҫыран хӗрринче пӗр вӑлта ярса кӑна ларма юрать. Ишмелли хатӗрсем усӑ курнӑшӑн штрафлаҫҫӗ. Вӑлча еплерех аталаннине ихтиологсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗчченех сӑнаса тӑрӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара вӗт пулӑсем тухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.